Naho hariko havuga amakuru novuga ngo atandukanye, ngo buriya bwana Houston, ngo witwa Fermin Lopez akinira ekipe yitwa Madrid, nako ekipe FC Barcelona, ngo biriko biragaragara ko neza neza yiyumvira kutoshobora kuba uno mwaka ngo ekipe FC Barcelona yoba iri kuri Caraïbes cyangwa yoba iri ku rugero ushobora gutwara igikombe. Uno munsi neje bivuge ngo ntiyanavuze ngo irashobora, ahubwo yavuze neza neza avuga ngo ekipe yitwa FC Barcelona ndibaza yuko ubu twiteguye gutahukana Champions League uyu mwaka. Ese uno munsi Fermin Lopez, Barcelona iriteguye gutwara igikombe ca Champions League uno mwaka? Barcelona uriko urabona bwana Wilson ya Hans Flick n'abandi bakatandukana, ba Euro Laporte na ba Deco n'abandi n'abandi. Barcelona, Fermin Lopez amajambo yavuze, uremeranya na nawe ko ifite ubwo bushobozi gutwara igikombe ca Champions League? Biragoye cyane kumva ko FC Barcelona yo umwe mu migwi noha amahirwe menshi cyane yo gutahukana igikombe cya UEFA Champions League, kuko mu mugwi wa FC Barcelona hacarimo utu déchets twinshi cyane bisabwa ko twoza gukosorwa muri uno mugwi. Nivyo, FC Barcelona ni umwe mu migwi novuga ati myiza cyane muri kano kanya, kuko gerageje kuraba bariko barakora ama records muri La Liga, uriko uratsinda imigwi novuga ati yari imaze igihe kirekire cyane itazi gutakaza urukino, za Atletico de Madrid, zino zi Villarreal. FC Barcelona bafata umwanya wa mbere cyane muri La Liga, basumba umugwi wa kabiri ariwo Real de Madrid amanota agera kuri ane. Ni bimwe mu bintu vyiza cyane, ariko FC Barcelona iracafise ubushobozi bwo muri La Liga gusa, ubushobozi bwo muri UEFA Champions League ni sikirenga. Yego, muri Champions League bazoza bazogusindira izi zi Frankfurt, bazogusindira izi big boys, bazogusindira izi zi Izi za Young Boys. Izi imigwi itandukanye, ariko Yaba ekipe twovuga ngo ariko kuza kurwana n'aya ekipe abayabaye n'ivyo uriko uravuga ko neza cyane, ariko kuza kurwana, kumva ko FC Barcelona iri kuri calibre kuzotsinda cyangwa kuzohangana cyane bikomeye, wumva ko woyiha amahirwe kuza gutsinda zi Arsenal, zi Paris, zi Bayern de Munich, ubona ko ari ibintu biba bigoye gose cyane kuri FC Barcelona. FC Barcelona mbona ko ari wa mugwi bitegura cyane, bakitegura ku rugero rwa La Liga gusumba uko bitegura ku rugero rwa UEFA Champions League, ku rugero rw'amahiganwa yo ku mugabane wa Buraya muri rusange. Ariko iyo nyene FC Barcelona tuvuga ati ngo ubushobozi burabura, nitwongera ubushobozi bunini cyane, nitwo ubushobozi bunini ngo buhambaye, kuko umwe niwe yabivuze neza, aravuga ati ngo attaque nziza igutsindira ibitsindo, iguha ivyo bitsindo, ariko défense nziza nayo igutwarira ibikombe. Reko uranyumva? Attaque nziza igutsindira ibitsindo, défense nziza igutwarira ibikombe. Mbere ya FC Barcelona itsinda muri La Liga cyangwa mu za Champions League yamaze gutanga ubwo gitsindo, uriko urumva? Canke iza gutsinda bine ikagomborwa bitatu, iza gutsinda bitanu ikagomborwa bine. Ivyo ni bimwe bigaragaza ko défense ya FC Barcelona atari kirenga, si ikintu. No FC Barcelona afise umu gardien mwiza cane, umu gardien twovuga twomushira nko muri batanu ba mbere no ko aritwara neza ku mugabane wa Buraya, uriko uranyumva? Ariko ikibazo muri FC Barcelona kiracahagaze kuri défense. Défense ya FC Barcelona si ya défense ishobora kugushimisha ngo yoguha ivyo bikombe, jamais, kuko défense nziza iguha ibikombe, attaque nziza nayo ikaguha ivyo bitsindo, kuko ya attaque yagutsinda ivyo bitsindo, défense nayo iza kudefanda vya bitsindo bitaza kugomborwa. Ese urafise défense nziza muri FC Barcelona wumva ko yoza kuzibira za attaque zigizwe na ba Erling Braut Haaland, za ba Omar Marmoush, za ba Phil Foden, Mbappe? Urabona ko Jean Martin yogufatira Mbappe vyoroshe? Biragoye. Urabona ko Jean Martin yogufatira Victor Gyökeres? Cyo imagine rero Arsenal ifise ba William Saliba bashobora kugufatira Rafinha, bashobora kugufatira Lamine Yamal, bashobora kugufatira Robert Lewandowski. Robert Lewandowski wewe si kirenga. Uhuye na wa mugwi ufise défense nziza igufatira ya attaque nziza yawuhagazeko, wowe nturatsindwa. Muri Barcelona Rafinha amaze gufatwa, niwe wundi muntu afise gutsinda ivyo bitsindo. Muri Barcelona Torres yatakaye mu rukino, niwe wundi muntu afise agufatira ivyo agutsinda ivyo bitsindo, ntawe. Uriko uranyumva? Ariko muri Barcelona nta défense, twemeranye neza na neza, nta défense ufise yo gufatira neza vyiza vy'abagabo ba Bukayo Saka, ntawe. Nta défense ufise yo gufatira Erling Braut Haaland, ntawe. Ninde? Nta défense ufise yo gufatira ba Mbappe, ninde? Ntawe. N'ikintu kigufasha wowe FC Barcelona ni kaga style de transfer yazanye kama offside. Niko kantu. Niko kafashe FC Barcelona. Bashize ngaho kako karabafashe cyane. Ariko uno munsi nako nyene barakize, imigwi myinshi yarakize, yarakamenye. Biroshe cyane ko FC Barcelona uyibonamwo ibitsindo bibiri canke bitatu. Ese urabona ko FC Barcelona, uretse ya migwi nyene yifatira, idafise za attaque zoshobora kuza gukanga ino défense ya FC Barcelona muri La Liga? Ese UEFA Champions League murabona yuko iyo défense wita ko ikirafata ba Pepe hariya muri za Villarreal, ikirafata abakinyi batandukanye muri ba Iglesias, bo muri ba Celta Vigo, bazoza gufata, urabona ko ifise ubwo bushobozi bwo kuza gufata ba Erling Braut Haaland? Urabona ko ifise ubwo bushobozi bwo kuza gufata ba Ousmane Dembele, ba Desire Doué ndetse n'abandi? Je mbona ko FC Barcelona rero, ikijanye na UEFA Champions League gisa n'ikiri kure cyane kuri FC Barcelona, kiretse nibaza guhindura, kuko FC Barcelona ahantu mbona igwaye na cyane cyane uno munsi byotuma numva yuko kuri ubwo bushobozi bwo gutwara UEFA Champions League ko bigoye, ni inyuma muri défense. Muri défense commande canke tuvuge muri défense centrale? Hose, kuko uno munsi nimba ufise Jules Koundé, niwe mu backup wa Koundé ufise ashobora kuza kugufasha. Aya, ntawe. Kuko Jules Koundé uno munsi aramaze kuba naruha. No munsi barebe kwitwa Eric Garcia. Aramaze kuba naruha, afise inkino nyinshi, ashobora gukina urukino rumwe rukomeye gusa rurimo inguvu nyinshi, bica birangira urwo rukino rwo gukina rwo nyine. Byanavuze ko na Jules Koundé ahubwo hari igihe arakina wanashaka afise uburuhe butari buke muri Ku Barcelona nyine, ku Barcelona nyine umunsi afise buruhe. Jean Martin nta expérience araronka, uriko uranyumva? Ku Barcelona aracari umwana, nivyo agerageza kwitanga gukora cyane, ariko hari akabuye k'abagabo ataramira, uriko uranyumva? Yego. Ku ruhande bafise Alexis Balde, nawe nyine afise inkino nyinshi mu maguru. Eric Garcia nawe nyine afise inkino nyinshi mu maguru. Abo ni babandi baza gukina urukino rumwe cyane rukomeye, bice birangira bagiye mu mvune, ku rukino rukurikira uza gusanga ntubaronse. Ese bizogenda gute wewe? Ese Barcelona urabona ko niwagira nk'inkino zitatu zikurikirana, urukino rwa mbere ufise Arsenal, niwarengana Arsenal ufise City, niwarengana City ufise Bayern Munich. Ese izo nkino zose uzozitsinda? Uzozitsinda? Ahantu utakubonera ekipe ikomeye, utakwibonera muri huitième de finale, ukaza quart de finale, demi finale, finale, kuko ni za nkino uvuga ngo ni gukurakuranamo, pana uvuga ngo uno urakina ushuza gukinira ngo hariya Kandi ekipe usamaye wisanga hanze. Kandi ekipe ifise amahirwe yo gutahukana ibikombe bikomakomeye niba ifise squad yagutse. Niko bimeze n'ubundi. Uriko uranyumva? Udafise abakinnyi batangura mu kibuga Wowe uno munsi n'abakinnyi basubirira, ntabwo wigera Wowe uno munsi Barcelona uvunikishije Koundé, ninde muntu uzozana? Ego, uhangise Eric Garcia, niba wavunikisha Cubarsi uzogaruka na Rujo, uno munsi uko uridogera. Okay, niba wavunikisha Pedri ufise nde uzozana nk'umu backup aguha ibiharo vyiza cane nk'ivyo Pedri yatanga? Niba wavunikisha De Jong, niwe wundi mukinyi ufise uzozana agufasha? Niba wavunikisha Lamine Yamal, ninde umusubizi wa Lamine Yamal azoguha ibiharo vyiza nk'ivyo Lamine yaguha? Niba wavunikisha Raphinha, twabonye FC Barcelona isaga mu bibazo bikomeye cane ko idafise Raphinha. Rero uza gusanga na FC Barcelona biba bigoye cane ko yiha amahirwe ushobora gutwahukana ibikombe vya UEFA Champions League, ariko biroshe ko woyaha Arsenal, kuko Arsenal niyavunikisha Saliba bafise Mosquera, niyavunikisha Calafiori bafise Lewis Skelly, niyavunikisha Saka barafise Noni Madueke, niyavunikisha ba Martin Odegaard Hagati mu bo baranuzuye. barafise ba Eberechi Ba Eze. Merino, Mikel Merino. Barafise ba Merino. Uno munsi ba Kai Havertz yagarutse, Jesus yagarutse, Victor Gyökeres araho. Urumva ivyo ni bimwe rero nk'ubwaje numva ko no Arsenal iryo tuboneye amahirwe, kubera ko effectif yayo iragutse, ariko ino FC Barcelona ni ukuri vraiment, bakunzi ba Barcelona ko turakurikirana, twemeranye n'ivyo FC Barcelona FC 11 bashobora kuba ari beza, batangura beza, ariko aba backup, abasubirizi ntabo muri Barcelona. Ntabaho kabisa. Mu ijambo rimwe tuvuze tuti ni ekipe yitwa FC Barcelona, ico tumita cyo gutwara kino gikombe nuvuga ngo ca Champions League, nuko nuvuga ngo idafise abakinyi baba basubiza. Ubundi hoho ni Barcelona ivuga se abakinyi nuvuga ku mpande beza, turavuga Jules Koundé, mugabo kuno munsi kwa Barcelona Jules Koundé nta mukino uvuga ngo si umukino uvuga ngo mwiza ushobora kuba bavuga ko aragenda nako, si umukino uvuga yoza kuba ari umusubirizi waja muri tepa mu mutima défense. Urafise izina rikomeye rya Cubarsi, urafise izina novuga ngo rizwi kwiza rya Gerard Martin Karaza, Barundi Roger nabo nivuga ko arasubira inyuma. Waza hagati mu kibuga ati Pedri Gonzalez n'umukino uvuga ngo nawe ashobora kuba ari mwiza, mugabo nta musubizi bafise imbere. Baramenya n'abandi batandukanye, ntabwo bafise abakinyi basubirira. Ico kintu turiko turavuga tuti rero ni ya Barcelona no munsi, ivyo Firmino Lopez avuga ko boba bafise ubushobozi bwo gutwara igikombe ca Champions League, avuga ati impinga iracari ndende, ahubwo birasaba ko baza kuba bagerageza kuba bakora iki, batokora bubaka bashobore kuba bagira ekipe novuga ngo imeze neza, ishobora kuba izoza igatanga umusaruro mwiza kugira ngo igikombe, ati nimba vyabaye 2013 igikombe, nubwo vyagaragara ko bafite abakinyi bavuga batangura n'abakinyi basubira inyuma basubiriza abandi, kuko ndanibuka banashaka ndanira ubwanje ko nimba Real Madrid yashobora gutwara ibikombe bitandukanye vyisubiriza canke ikora ibikombe bitatu vyikurikiranye canke ikitwara ibikombe bitandukanye, uko yari ifise abakinyi batangura ikagira n'abakinyi bavuga ngo basubirira abandi. Ariko kandi bona Houston itarava kwa Barcelona nyene. Namwe ariko uratugora, ariko natwihangane turababwira make imbere ko tugenda, kuko ivyo navuye byatworoheye. Ariko witwa Andre Christensen, izina rya Andreas Christensen, Joan Laporta ngo yamaze kuba avuga yuko ariko aragerageza uburyo bwose gushobora kuba mu ngo bivaye nuko yagize imvune zitandukanye. Witwa Andre Christensen aza kuba ababatwa na zino mvune karagira, ngo rero ngo umusango warongoye ino ekipe ze Barcelona yitwa Joan Laporta ngo agomba mwongereza amasezerano igihe wanashigiye gito cyane, kugira ngo ace namwe by'agashahara, ngo ashobora kubona mugabanya agashahara cyangwa umushahara uganije nawe ngo yari afise uno munsi, agahemba nuvuga ngo imyaka ishika kuri ingahe, agahembwa imitari mike. Rero ngo Andre Christensen, bivaye na no marira cyangwa bivaye na nino mvura zagagira, iyo raporo kugira ngo amushimire, ngo agomba mwongeza amasezerano. Mugabo namwongeza amasezerano, aza kugabanya agashahara, amafaranga arahembwa n'aza guhembwa aca mugabanya kuno munsi muri ekipe yitwa FC Barcelona, bwana Histoire. Aho rero biza kuva kuri Andreas Christensen, biza gushingira ku rukundo FC uno Andreas Christensen we akunda FC Barcelona, canke n'icipfuzo ciwe mu buzima, nimba ari muri urutonde rw'abakinyi bumva yuko bokora ibishoboka byose kugira ngo bagume mu mugwi FC Barcelona, ategerezwa kwemera kugabanya kugashara, kuko kanatsinda jemba numva ko ibice byinshi kwijana ari Christensen kuguma muri FC Barcelona. Kanatsinda FC Barcelona bamaze kudesida kumwongera amasezerano, nubwo harimo option yo gupunguza umushahara wiwe. Ariko ikindi naco, Andreas Christensen ari mu bakinyi bagerageje kubwirwa yuko bategeza gusohoka umugwi FC Barcelona kugira ngo FC Barcelona igerageze kuraba uko yokwikura mu bibazo by'ubukene. Ariko urabona ko yabaye muri babakinyi yanse kuva mu mugwi FC Barcelona, kumva ati: "Je sinifuza kuva muri FC Barcelona, ndifuza kuva muri FC Barcelona." Je nibaza rero yuko aho yoba ari nka FC Barcelona yo bikubise ugomba kurera niyaba Andreas Christensen atahinduye ivyumviro vyiwe. Araza kuba yemera kugabanya umushahara bamwongeza amasezerano Andre Christensen, canke araza kuba yironderera ekipe avuga ati: "Abo twabanye, ako twabanye karabaye." Andre Christensen uriko uramuraba ukuntu asanzwe, yoba ari muri ba bakintu uvuga ngo bakunda FC Barcelona, akavuga ati: "Ndemera ko ndayigumamwo, mugabo nagabanije umushahara." Nibaza yuko byose biva mu biyago. Kugeza uno munsi sindumva yuko hari imigwi yo biri muri deal yo kurondera Andreas Christensen imukura muri FC Barcelona. Nayo ndumva. Kandi kanatsinda biba bigoye ko hari imigwi yo namurondera, kuko n'umukinyi yama hanze igihe kinini cyane y'ikibuga. N'ubundi yari yiteze kuba agaruka, mugabo acasubira kuja mu mvune. Urumva ye, je nibaza rero ko Andreas Christensen kuguma muri FC Barcelona mu gihe atanundi mu gukora twumva ko aramurondera birashoboka cyane, kandi yanagaragaye muri ba bakinyi ubona yuko bakunda cyane umugwi wa FC Barcelona, yifuza kuguma i Barcelona. Hoho agumyeyo hari ico yofasha Barcelona cokongereza inguvu kuri Barcelona? Nibaza ko Andreas Christensen si umukinyi w'umutitire muri FC Barcelona. Rero kuba ufise umu backup nka Andreas Christensen ni ikintu ciza cyane mu mugwi nka FC Barcelona. Afise time uvugira nko gukina nk'umukasere, afise n'ubushobozi bwo gukina nko muri axe, kuko nimba twarabonye muri Chelsea de Blues yari umukinyi afasha runini cyane no mugwi wa Chelsea de Blues muri axe central. Rero kumva ko udafise ku Barca cyangwa udafise Eric Garcia, ukaba ufise ku gatebe mu kintu Andreas Christensen uza kumuzana nk'umu backup mwiza, aba ari ikintu ciza cyane. Twarabonye aza agakora ubufasha kuri FC Barcelona bwananiye abakinyi nka Ronald Araujo. Mbere ni kenshi twavuze ati burya bari bakwiye kugerageza Andreas Christensen bakaza baramukinisha gusumba uko boza baraha uno Ronald Araujo, ko bagerageza kumugerageza ibihe byose, ubona ko agerageza gushira mu bibazo mu gwa FC Barcelona. Muri pre-season z'uyu mwaka nyene, Christensen yabaye mu défenseur wenyene ashobora kuronka amanota menshi cyane gusumba abandi bose, même na Nico Martinez akihari. Inkino zose zigera kuri zitatu FC Barcelona yakinye hanze hariya mu Buyapani batari mu Bushinwa, Andreas Christensen niwe yabaye mu défenseur wenyene afise amanota menshi gusumba abandi bose. Bigaragaza iki rero? Bigaragaza ko afise urugero rwiza. Iyo aza kuba wa mukinyi yagiriwe icizere n'umumenyereza mu kumuha ikibanza no kuza aramukinisha kugira ngo ashobore kuduza urugero rwiwe, aba ari umu défenseur mwiza cyane FC Barcelona ibifise. Je nizera ko rero kongeza amasezerano Andreas Christensen niyemera kugabanya umushahara muri FC Barcelona, baza ko ari ikintu ciza cyane FC Barcelona ikoze. Ufise mu backup nka Andreas Christensen, je mbabona ko ari option nziza. Kanatsinda aramaze kuba anamenyera umugwi wa FC Barcelona, amaze kuba anamenya projet zo mugwi wa FC Barcelona, amaze kuba anamenya intego ya FC Barcelona. Je mbabona ko ari ikintu ciza cyane, ni umwe mu bashobora gufasha bano bakinyi bashasha bariko barinjira bavuye hanze mu bijanye no gutegura vestiaire.